Bonsoir à tous, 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 le peuple, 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 le peuple. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous allez extrêmement bien, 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 extrêmement bien. Ce soir, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo de type. Relaxation, relaxation, relaxation. En mode ASMR, ASMR, ASMR. J'ai extrêmement envie de tousser. Il faut que je me retienne pour la vidéo où il y a eu un cut et j'ai toussé. Je suis dans ma journée aujourd'hui où j'essaye de tourner plusieurs vidéos. Elle dure pas forcément trop longtemps parce que justement vu que je tousse, il y a plein de cuts, enfin c'est un peu chiant. J'espère que ça va bientôt se terminer. Même au niveau du nez, j'ai envie d'éternuer. Bon, faut pas que je pense à ça. Pour cette vidéo, j'ai fait le choix de pas fermer totalement mes volets. Enfin, remarquez, ils sont quand même fermés aux trois quarts. Mais il y a un effet de contre-jour du coup. Il y a une grosse concentration de lumière, on a l'impression qu'ils sont pas du tout fermés. Mais en vrai, j'aime bien là. Je sais pas, je trouve qu'il y a une bonne atmosphère dans cette vidéo. Du coup, on va chuchoter des poèmes du recueil des fleurs du mal du poteau Charles Baudelaire. J'en ai les larmes aux yeux carrément à force de tousser et tout. Enfin bref. Du coup, je vais vous lire des poèmes que je vais choisir un peu au hasard. Car je suis un homme de culture qui aime s'instruire au travers de la grande littérature française. C'est faux. Enfin bon, c'est juste parce que j'ai travaillé sur ce livre pendant une séquence de français. J'ai même pas lu le livre au final. Ça va être l'occasion aujourd'hui. Pour ressortir de cette vidéo plus instruit. Oh, il a quand même coûté 3,04 €. On peut le voir juste ici. Oh, merci de ton passage la moto là. On parle juste ici que c'est 3,04 € le livre. Mais bon, pire, qu'est-ce qu'on s'en fout? On va commencer la lecture sans plus tarder. Donc le premier poème que nous allons lire s'appelle L'aube spirituelle. Installez-vous confortablement bien sûr. Prêt à écouter ma lecture chuchotée. Quand chez les débauchés, l'aube blanche émerveille, entre en société de l'idéal rongeur, par l'opération d'un mystère vengeur, dans la brute assoupie, un ange se réveille. Des cieux spirituels, l'inaccessible azur, pour l'homme terrassé qui rêve encore et s'ouvre et s'enfonce avec l'attirance du gouffre. Ainsi, chère déesse, êtes lucide et pure, sur les débris fumeux des stupides orgies. Ton souvenir plus clair, plus rose, plus charmant, à mes yeux agrandit voltige incessamment. Le soleil a noirci la flamme des bougies, ainsi toujours vainqueur, ton fantôme est pareil. Âme resplendissante à l'immortel soleil. On va enchaîner avec le poème. Je vais vraiment tous les enchaîner là. Je vais pas vous en parler parce que analyser déjà un texte c'est dur. Alors un poème, je ne saurais que vous dire. À part que Charles, c'est un crack. Hein. D'ailleurs, Charles, si tu passes par cette vidéo, n'hésite pas à mettre un commentaire. Donc, chant d'automne. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber
pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui c'était hier, l'été, voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. J'aime de vol. C'est toujours le même là. Ça a l'air. J'aime de vos longs yeux la lumière verdâtre, douce beauté, mais tout aujourd'hui m'est amère, et rien, ni votre amour, ni le boudoir, ni l'âtre, ne me vaut le soleil rayonnant sur la mer. Et pourtant, aimez-moi tendre cœur, soyez, soyez mère, même pour un ingrat, même pour un méchant, amante ou sœur, soyez la douceur éphémère d'un glorieux automne ou d'un soleil couchant. Courte tâche, la tombe attend, elle est avide. Ah, laissez-moi mon front posé sur vos genoux. Goûtez en regrettant l'été blanc et torride de l'arrière-saison, le rayon jaune et doux. Les profs de français doivent se régaler en lisant Baudelaire. Enfin, c'est bien pour ça qu'on l'étudie. Les profs de français en extase devant la littérature baudelairienne. Chaque mot pour eux c'est... Oh, il a écrit ça parce qu'il était dans une mélancolie et nanana, je sais pas. Il y a que les profs pour faire des analyses hyper poussées. Mais non madame, il a écrit ça juste parce qu'il trouvait que le mot était bien. Voilà. Il faut rétablir la vérité. On continue avec le poème Spleen. Je crois que je l'ai étudié. Comme ça. Pluviosité irritée contre la ville entière, de son urne, un grand flot verse un froid ténébreux, aux pâles habitants du voisin cimetière, et la mortalité sur les faubourgs brumeux. Mon chat sur le carreau cherchant une litière, agite sans repos son corps maigre et galeux. L'âme d'un vieux poète entre dans la gouttière, avec la triste voix d'un fantôme frileux. Le bourdon se lamente et la bûche enfumée accompagne en fossé la pendule enrhumée. Cependant, quand un jeu plein de sales parfums, héritage fatal d'une vieille hydropique, le beau valet de cœur et la dame de pique causent sinistrement de leurs amours défunts. C'est vrai que c'est beau quand même, hein. Attendez, est-ce qu'il y a un autre poème qui s'appelle Spleen? Je sais pas si c'est la suite ou si c'est un autre, mais on va le lire aussi du coup. J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans. Un gros meuble à tiroir encombré de bilans, de vers, de billets doux, de procès, de romances, avec de lourds cheveux roulés dans des quittances, cache moins de secrets que mon triste cerveau. C'est une pyramide, un immense caveau, qui contient plus de morts que la fosse commune. Je suis un cimetière abhorré de la lune, où comme des remords se traînent de longs vers, qui s'acharnent toujours sur mes morts les plus chers. Je suis un vieux boudoir plein de roses fanées, où gît tout un fouillis de modes surannés, où les pastels plaintifs et les pâles bouchées seuls respirent l'odeur d'un flacon débouché. Rien n'égalant en longueur les boiteuses journées, quand sous les lourds flocons de neige, je sarnais, l'ennui, fruit de la mort d'incuriosité, prend les proportions de l'immortalité. Désormais tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante, assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux, un vieux sphinx, ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche.
mais j'arrive pas à savoir si c'est une suite ou si c'est complètement différent. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux. Bah non, c'est différent parce que les lignes sont remises à zéro. Donc je recommence. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui de ses précepteurs, méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori, la grotesque balade ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son lit fleur de l'Isée se transforme en tombeau, et les dames d'Atour, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudiques toilettes pour tirer un souris de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu, et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent, et dont leurs vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre répété, où coule au lieu de sang l'eau verte du l'été. Waouh, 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 waouh. Et le dernier de mes spleens. Quand le ciel bas et lourd pèse comme un couvercle sur l'esprit gémissant en proie aux longs ennuis, et que l'horizon embrassant tout le cercle, il nous verse un jour noir plus triste que les nuits, quand la terre est changée en un cachot humide, où l'espérance comme une chauve-souris s'en va battant les murs de son aile timide, et se cognant la tête à des plafonds pourris, quand la pluie étalant ses immenses traînées d'une vaste prison imite les barreaux, et qu'un peuple muet d'infâmes araignées vient tendre ses filets au fond de nos cerveaux. Des cloches tout à coup sautent avec furie et lancent vers le ciel un affreux hurlement, ainsi que des esprits errants et sans patrie qui se mettent à geindre opiniâtrement, et de longs corbillards sans tambour ni musique défilent lentement dans mon âme l'espoir. Vaincu pleure et l'angoisse atroce despotique sur mon crâne incliné plante son drapeau noir. En fait, c'était celui-là que j'avais étudié. Allez, on va continuer, on va en chercher un autre plus loin. L'âme du vin. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée, sous ma prison de verre et mes cires vermeilles, un champ plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut, sur la colline en flamme, de peine, de sueur et de soleil cuisant, pour engendrer ma vie et pour me donner l'âme, mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux, entendu retenir les refrains du dimanche, et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant, les coudes sur la table en retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme ravie. À ton fils je rendrai sa force et ses couleurs, et serai pour ce frêle athlète de la vie l'huile qui refermit les muscles des lutteurs. Et toi je tomberai végétal en ambroisie. En toi je tomberai végétal ambroisie. Grain précieux jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Allez, on va en lire encore un ou deux. La mort des artistes. Combien faut-il de fois secouer mes grelots et baiser ton front bas, morne caricature, pour piquer dans le but des mystiques natures. Combien, ô mon carquois, perdre de javelot, nous userons notre âme en de subtils complots, et nous démolirons maintes lourdes armatures, avant de contempler la grande créature, dans l'infernal désir nous remplit de sanglots. Il en est qui jamais n'ont connu leur idole, et ces sculpteurs damnés est marqués d'un affront, qui vont se martelant la poitrine et le front. Donc un
Elle n'avait gardé que ses bijoux sonores, dont le riche attirail lui donnait l'air vainqueur, qu'ont dans leurs jours heureux les esclaves des morts. Quand il jette en dansant son bruit vif et moqueur, ce monde rayonnant de métal et de pierre me ravit en extase et j'aime à la fureur les choses où le son se mêle à la lumière. Elle était donc couchée et se